Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 392-ҩык. Урҭ рахьтә 136-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 152-ҩык. 32-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп, аӡәы иԥсҭазаара далҵит. Аҟәатәи аԥсшьарҭа аҩны аиҭараҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь аҿы 10-ҩык ачымазцәа ыҟоуп. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра амобилтә госпиталь аиҳабы Абдулмеџьид Магомедов. Аԥсны анапхгара рыхьӡала зегь раԥхьаӡагьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигу аԥхьа днаргыланы иаарласны иҟашәҵаз ацхыраара рзы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хаҭала шәареи агоспиталь аусзуҩцәеи иҭабуп ҳәа шәеиҳәоит иҟашәҵаз адгыларазы, иҳәеит аԥыза-министр. Александр Анқәаб иажәақәа рыла, Урыстәылатәи арратә амобилтә госпиталь аепидемиологиатә ҭагылазаашьа алҵразы иҟанаҵаз акыр ихадоуп ҳтәылазы. Ҳара ҳганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит шәусура арманшәаларазы. Аԥсны аиҳабыра рганахьала арратә госпиталь ҳәаа ақәиҵалоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов. Анаҩс ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы рыӡбара алыршахоит агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраарала. Амобилтә госпиталь аиҳабы аԥыза-министр иҭабуп ҳәа иеиҳәеит агоспиталь аиҿкааратә усқәа ирласны иахьыӡбахаз азы. Урыстәыла Амшын Еиқәатә флот арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хьчара архәҭаҟынтәи акоронавирус аламырҵәаразы Аԥсны иааз аруаа Аҟәа аобиектқәа рҿы иахәҭаз аусурақәа ирылагеит. Раԥхьаӡа дара Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы арыцқьарақәа мҩаԥыргеит, уи азы рхы иадырхәоит 400 кьыла иназынаԥшуа арыцқьагатә маҭәашьарқәа. Иадыргалеит иҷыдоу атехника. Иазгәаҭатәуп арыцқьарақәа раан рхы иадырхәо ахимиатә маҭәашьарқәа ауаа ргәабзиара аԥырхага шанамҭо. Аспециалистцәа аџьармыкьа аҩныҵҟа арыцқьарақәа анымҩаԥырга, анаҩс иҷыдоу атехникала адәахьгьы арыцқьаратә маҭәашьар ақәырҭәеит. Акоронавирус чымазара аламырҵәаразы абас еиԥш аусқәа рымҩаԥгараан ари аҩыза атехника ахархәара амоуп аҳәаанырцәгьы. Анаҩс арыцқьарақәа ирыцҵан Аҟәатәи аҿкчымазаратә хәышәтәырҭаҿы, иара убас амш иалагӡан атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа аобиектқәа рҿы. Аџьармыкьа ахадара арыцқьарақәа мҩаԥыргараны ишыҟаз атәы заа алаҳәара ҟарҵахьан. Ҩымшҟа раԥхьа абас адырраҭара ҳарҭеит, абас ишаауа Урыстәылантәи ҳҩызцәа иҳацхраауеит, адезинфекциа ҟарҵоит аџьармыкьа. Ауаа зегьы ирылаҳҳәеит, абас иахьатәила аџьармыкьа аус шамуа. Адезинфекциа адәахьалагьы ҟарҵоит, аҩныҵҟагьы иҩналаны ариадқәа ишаҭаху ибзианы иҟарҵоит. Аҳақьымцәа изларҳәо ала, даараӡа иҳахәоит ҳәа убыс ҳгәы иаанагоит. Иааидкылан ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара цәырҵижьҭеи уи ахәшәтәраҿы еиҳарак аҭакԥхықәра зхахьы изгаз Гәдоуҭатәи агоспиталь аҳақьымцәа роуп. Уажәазы уаҟа ишьҭоуп 150-ҩык. Есҽны уахь инарго ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Изеиԥшрои агоспиталь аҩныҵҟа аҭагылазаашьа? Уи аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ раԥхьаӡа акәны азона ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аҭыхрақәа мҩаԥыргеит. Уи аматериал харҭәааны ижәбар шәылшоит ажурналист Наала Мықәԥҳа лдырраҭара ҿыц «Пациент» аҿы. Уажәазы ишәыдаагалоит иаазыркьаҿу анҵамҭа. Абар, уажәшьҭа шықәсыбжак инарзынаԥшуа иҵуеит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҳақьымцәа уахгьы-ҽынгьы аҿкы чымазара зыхьуа ҳтәыла ауааԥсыра рыхәышәтәраз ирылшо зегь ҟарҵоит. Агоспиталь ҭәуп, палата цыԥхьаӡа хҩык-ԥшьҩык ачымазцәа шьҭоуп. Урҭ иахәҭоу ахылаԥшра рыҭоуп, ҽнак хынтә акрырҿарҵоит. Аҳақьымцәа ракәзар, аус руеит ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны. Иаҳҳәап, гәыԥк мчыбжьык агоспиталь аҿы иҷаԥшьозар, анаҩс мчыбжьык ахԥхьакра ицоит. Абраҟагьы иазгәаҭатәуп ҳаԥсуа ҳақьымцәа ирывагыланы аус шыруа, ацхыраара шыҟарҵо Калининградынтәи иааз аҳақьымцәагьы. Иахьатәи аамҭазы агоспиталь аҿы ишьҭоу ачымазцәа злархәышәтәуа ахәшәқәа рыла аиҵахарақәа ыҟаӡам. Уажәазы аҳақьымцәа рхыԥхьаӡара азхоит. Аха абраҟагьы умҳәар залшом, амедеҳәшьцәеи асанитаркацәеи рыӡымхара апроблема шыҟоу. Ишдыру еиԥш, ачымазара еиҳа иуадаҩны изхызго шракәу, аковид ковид-госпиталь аҟны ишьҭоу, дара рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам. Урҭ рахьынтә иҟоуп ачымазара агәра зымгозгьы, аха ковид 19 анрыхь даҽакала ихәыцуа иалагеит. Ҳҽыхәышәтәны аҩныҟа ҳазнеир, сабрадак акәым, ҩбагьы ныҟәаҳгалоит, ҳауа, ҳҭынха, иаҳдыруа зегьы рабжьаҳгалоит хаҭалатәи ахыхьчагақәа ныҟәыргаларц ҳәа азгәазҭо маҷҩым. Иара убас аҿкы чымазара иахҟьаны зҭагылазаашьа зынӡаск иуадаҩыз рахьтә иҟоуп маҷ-маҷ згәабзиара еиҳа еиӷьхаз. Аҳақьым инапада 500, 700 ари ауаҩы иқәырхара даараӡа ишыуадаҩыз еилыскааит. Абас иҟоу ҿкуп, избанзар ауаҩы рыԥҳаҿы аҳауа анизымха, егьа чымазаҩ имазаргьы, ԥсҭазаарахь ирхынҳәра. Ҳдырхынҳәит абра, ԥсҭазаарахь. Ара ҳааин ҳшаҳмыхәшәтәызҭгьы иауамызт. Ас еиԥш иҟоу ачымазара аҳақьым даҭахуп, ахәшә аҭахуп, абри зегьы-зегьы еиҿкааны иахьа ауаа ирацәаӡаны ирыхьра шьҭаҵарҭа анумоу, аҭагылазаашьа ҽакала иҟалоит. Иара усгьы аԥсҭбарақәа ҟалеит, иахьа излаҽны иҟаз зааизымааҭгьы ус акәхап, иахьа аха даараӡа напы ҳадкылоуп абра аус зуа, амедеҳәшьцәа роума, аҳақьымцәа роума, иаҳхагьежьуа, акармыхьын ҳәа џьбаа ӷәӷәа ҳадырбалеит, иашангьы алҵшәагьы алҵит, ҳегьырзырхынҳәит. Исҳәарц исҭаху, иахьа ахыхьчара ахьаҭаху, ахыхьчатәуп. Абри аҿкы амҽхак амырҭбаарҭа азыҳәан. Аҿкы чымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит. Ари ачымазара аӡәгьы деилнахӡом. Убри аҟнытә ҳхахьчаразы досу иҳадоу аҭакԥхықәра ҳдыруазароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москвеи Калинингради рҟынтәи аҳақьымцәа ргәыԥ Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ацхырааразы иааит. Урҭ рыԥсахит Башкириантәи хымчыбжьа раҟа аус зуаз 12-ҩык аҳақьымцәа. Уажәтәи агәыԥ иалоуп фҩык аҳақьымцәеи фҩык ареанимациаҿы аус зуа амедеиҳәшьцәеи, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Иара иазгәеиҭеит, урҭ арахь раара шалыршахаз Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иҳәатәуп, ацхырааразы Урыстәылантәи иаауа аҳақьымцәа шрыдыркыло Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоу ахатәы асасааирҭақәа рҿы. Ари азҵаараҿы аҳәынҭқарра иҟанаҵо адгылара анаҩсгьы Гәдоуҭа инхо гәыԥҩык анаплакыҩцәа ауадаҩрақәа рыӡбара рыбжьы ақәдыргеит. Убарҭ роуп изызку анаҩстәи анҵамҭа. Акоронавирустә ҿкы иаҿагылан ақәԥаразы Гәдоуҭа иҟоу асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи рхаҭарнакцәа гәыԥҩык ирылшо ала ацхыраара ҟарҵоит. Убас дара рхахьы иргеит Урыстәылантә иааз ковид-центр аҿы аус зуа аҳақьымцәа хәыда-ԥсада рыдкылара. Ақалақь агәаны иҟоу асасааирҭа «Волнаҿы» Урыстәылантәи аҳақьымцәа рыдыркылоит цәыббра анҵәамҭа инаркны. Жәномерк змоу ахыбра зегьы аҳақьымцәа рхархәараз ирыҭоуп. Хымчыбжь раԥхьа Башкириантәи Аԥсныҟа иааз аҳақьымцәа абраҟоуп иахьаанкылоз. Уажәшьҭа дара агоспиталь аҿы русура хыркәшаны рыҩныҟа игьежьит. Ҳазҭагылоу аамҭазы асасааирҭаҿы иҟоуп Москвеи Оренбурги рҟынтәи фҩык аҳақьымцәа. Аԥшәма Геннади Кәарцхиа иазгәеиҭоит ацхырааразы ианиарҳәа мап шимкыз. Сара дысзасит Инга Викторовна Ҷанба, абас, абас аҳақьымцәа ҳзаауеит лҳәеит. Еиҳҳәеит, уборка ааҟаҵан егьин, ацаԥха раҳҭан, рномерк ыҟоуп, абра нас иааиуа дара иҽырԥсахуеит егьиуеит, абра зыбаҟоу подключка раҳҭеит. Арыцҳара ҳанақәшәа, ҳазынгьы ҳаидгыланы, аӡәык еиԥш, ҳҽеиқәыршәаны ҳус ҟаҳҵозароуп, ҳаиааироуп абри ачымазара. Амаска шәхаҵа рҳәазар, амаска ҳхаҳҵап. Егьи ацәымзақәа шәымцан, ачарақәа ҟашәымҵан, хәыҷык ҳааԥшып. Раԥхьа ҳазҭааз асасааирҭаҿы аҳақьымцәа ҳрықәымшәаӡеит, аха анаҩс ҳахьымҩахыҵыз, Серебряный пляж захьӡу асасааирҭаҿы иҳаман алшара Калининградынтәи иааны Гәдоуҭатәи агоспиталь азона ҟаԥшь аҿы аус зуа аҳақьымцәа рыҿцәажәара. Дара иаҳзеиҭарҳәеит русура шымҩаԥысуа. Мы приехали 17 числа, на смену заступили на следующий день. Работа протекает в штатном режиме. У нас 18 коек реанимационных, на них работает три врача. И помимо этого есть местный персонал. С учетом распределения сил и средств все протекает достаточно гладко. В больнице есть все необходимое оборудование, все любые медикаменты, которые нам требовались. Медицинский персонал весьма профессионален, поэтому каких-то проблем с взаимодействием у нас нет. И я надеюсь, что мы все вместе приложим все усилия для того, чтобы оказать помощь абхазскому народу в полном объёме. Аханатә ари асасааирҭа иаднакылон агоспиталь аҿынтә ахыԥхьакра ицоз аҭыԥантәи аҳақьымцәа, анаҩс Урыстәылантәи иаауа амедицинатә персоналгьы рыдыркыло иалагеит. Уажәазы Калининградынтәи аҳақьымцәа фномерк рҿы иҩноуп. У них у всех одноместные номера, у них номера со всеми как бы удобствами. Ну, по мере возможности пытаемся как бы выполнить ихние пожелания, насколько это в наших силах. Асасааирҭа аԥшәмацәа ируаӡәку Татиана Ивашкина лхаҭагьы занааҭла дҳақьымуп, убри аҟнытә ҭелла аҩны зҽызхәышәтәуа рыҽрымалдоит, дара ргәабзиара зеиԥшроу еилылкаауеит, ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак ҟалҵоит. Ари асасааирҭаҿы иҟоу Урыстәылатәи аҳақьымцәа араҟа шьыжьхьа рзеиҿкаауп. Иара убас иҳамҳәарц залшом Гәдоуҭатәи ачазауад иатәу акрыфарҭа «Вкусняшкаҿы» Урыстәылатәи аҳақьымцәа хәыда-ԥсада акрырфартә аҭагылазаашьа шырзаԥҵо. Аԥхьаӡа схы нарханы исҳәоит, аҳақьымцәа реиҳабы Ашамба ҷкәын дызӡго иахьа даараӡа зыла иамбаз аҳәара цәгьоуп. Насгьы ҳақалақь ахада Баграт Боџьгәа уигьы есыҽны убра дыҟоуп, дазҵаауеит. Ҳарҭгьы убас ҳақалақь аиҳабы ахада ҳидҵаалт, ҳабоуҭаху, ҳабоувагыло. Нас убас уфантә аҳақьымцәа аауеит ҳанцар ҳәа, исылшо сахьышәҭаху шәганаҿ сыҟоуп ҳанрасҳәа, абас анапынҵан сырҭар акрыфара, иагмыжьӡакәа дара изырҭахыз, ирҭахыз крырҿаҵаны, крыдыржәны, абас уажә иоуҳажьит урҭ хымчыбжьа, иҵегьы аҳақьымцәа ааит, даҽа 10-ҩык инарзынаԥшуа иҵегьы аараны иҟоуп. Урҭгьы иахьа акрырҿаҵара ҳалагахьеит, крырҿаҳҵоит. Ари акрыфарҭа ҳазҭагылоу аамҭазы аҭыԥантәи ауааԥсыра рымаҵ ауӡом, уахь аҳақьымцәа рымацара роуп инеиуа, дара ргәы иақәшәо афатә аҟаҵара, акрыгмыжькәа рбара рҽазыршәоит акрыфарҭа аусзуҩцәа. Уфантә иаҳҭаз аҳақьымцәа рызегь схахьы изгеит, нас са сымаҵ сакәӡам, даҽазнык исҳәоит, нас ара аҩызцәа сымоуп, аишьцәа сымоуп. Ҳарҭ ари иаҳзеиԥшу аус ҳәа исыԥхьаӡоит. Дус иҳалшо, ихәҷума, идуума, изакәызаалак ацхыраара ҟаҵаны, абри ԥхьаҟа иҵегьы ирласны ҳалҵп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳхы ҳахьчароуп. Акоронавирус ԥшҿкы иаҿагылан ақәԥараҿы ацхыраара ҟазҵо зегьы рыӡбахә нҵамҭак аҿы иаҳзеиҭаҳәаӡом. Ҳтәыла ауааԥсыра иуадаҩу аамҭақәа рзы еснагь еидгылон, агәыҳалалра аадырԥшуан. Еснагь еиԥш иахьагьы аус бзиақәа ҟазҵо ауаа маҷҩым, убарҭ рыбзоуралагьы ачымазара аиааира еиҳа имариахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иеиду амилаҭқәа реиҿкаара ашәарҭадара ахеилаки, Европа ахеилаки, Европарламенти егьырҭ аиҿкаарақәеи рахь ааԥхьара ҟарҵеит Ашьха Ҟарабах ахьыԥшымра азхарҵарц азы, уаҟа аибашьра ахьцо инамаданы. Ааԥхьара рнапы аҵарҩит Баҭал Кәабахиа, Арда Инал-иԥа, Арда Кәарҷелиа, Диана Кирселиан, Надежда Венедиктова, Нателла Акаба, Саид Гезердаа, Асида Ламиаԥҳа, Алхас Тхагәышев, Инал Ҳашыг, убас иҵегьы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 11-16, ҽынла 15-20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.